تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sokor, alhamdulillah, kaulâ bân empèyan malam ini dikumpulkan bi' Ghustè Allah neng è sèttong tempat sè sangat barokah, barokah tempat, barokah bâkto, bân barokah rangka. Dhâddhi barokana kaulâ samangkèn nèka, Pak, bânnya', Pak. Barokah karna along-polong bi' bhuju', barokah karna pangajiyân, bân sè nomer tello' barokah along-polong bi' orèng soleh. Along-polong bi' orèng soleh nèka adâ', Bu. Nèka kasempadhân, Bu. Ketika kaulâ bân empèyan andi' orèng towa, adâ' orèng soleh padâ bi' orèng soleh sè anyama orèng towa lakè' binè'. Orèng towa nèka luar biasa, Bu. Ngèrèng, sokkorè, sè ghi' bâdâ andi' orèng towa. Ghellâ' bâdâ Pa' Sèra, ghâdhuwân orèng towa seppo pon, ngèrèng ladhinè. Ghânèka sorghâna empèyan, Pa' Sèra ghellâ'. Kamma bâdâ? Palèman. Empèyan, Pa'? Sèra? Tadâ'. Ghellâ' toju' bi' kaulâ. Aladhinè ombina cèpot songkan. Seppo cè' seppona, karna bâlâ sudah seppo. Ladhinè orèng towa, Pa'. Orèng towa nèka luar biasa, walina wali. Adâ' orèng tèngghi pangkaddhâ, patèngghi bâlli, pagghun kala ka bâllina orèng towa. Sapè' dhâri rajâna ghânjhârânna aladhinè ngoladhi orèng towa, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min rajulin yanzuru ila walidayhi bi ainir rahmah illa kataballahu hajja sab'ina marrah." Dhâbuna Rasulullah, ta' ngabâs sèttong orèng, ta' aladhinè sèttong orèng, ta' memandang seseorang kepada kedua orang tuanya dengan mata kasih sayang, dengan mata rahmat, senneng, lebur, kecuali Allah menulis kepadanya ghânjhârân padâ bi' ahajji. Pèra' toju' sakejjhâ' ngoladhi orèng towa, napa polè sampè' mècèt, napa polè sampè' aghâbây kopi, aèng, aladhinè luar biasa. Ngoladhi, pèra' ngoladhi, ngabâs. Napa polè èabâs, ngabâs. Ghânjhârânna padâ bi' ahajji sakalèyan. Nèka sakejjhâ', sakalèyan pandangan. Sahabat atanya ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, kadhi ponapa, ya Rasulullah? Mon bâdâ dhâri kita, ya Rasulullah, ngoladhi saarè sampè' 70 kalè, 80 kalè, 100 kalè, 1000 kalè, ponapa ollè 1000 hajjiyân?" Napa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Ajal." Allah lebbi rajâ dhâri 1000. Jhâ' pèra' 1000 kalè bhâi, ngabâs sabbhân arè 10.000 kalè, Allah bisa, Allah mampu untuk aberri' 1000, 2000 ghânjhârân hajji. Nèka orèng towa. Ngabâs orèng towa, anapa? Bâdâ alasan, bâdâ ellahnya, bâdâ sebab. Karena kesolehan seorang tua, Pak. Ketika kaulâ ngabâs orèng towa, kasih sayang, anapa? Karena orang tua itu memiliki sesuatu yang tidak dimiliki oleh anak. Karena orèng towa nèka ampon marè aladhinè empèyan. Aladhinè kaulâ bân empèyan. Begitu juga dengan guru. Guru ampon aladhinè empèyan. Artèna, mon empèyan ngabâs guru dengan mata kasih sayang, dengan mata nèser, dengan mata rahmat, maka ghânjhârânna padâ, Pak. Begitu juga kaulâ bân empèyan ketika ngabâs orèng soleh. Ulama, Ulama, ulamana Allah. Ulama sè soleh, bânnè ulama, ulama su', bânnè ulama dhunnya. Rasulullah pernah adhâbu, "Man nadhara ilal alim, nadharul alim ibadah." Ngoladhi orèng alim sè soleh, ghânjhârânna napa, ya? Ibadah, Pak. Ollè ghânjhârân. Pèra' ngabâs padâ bi' ghânjhârân pèn abhâjâng. Pèra' ngabâs padâ bi' pèn ghânjhârânna apowasa. Pèra' ngoladhi. Napa pon sampè' along-polong, aladhinè. Luar biasa, Pak. Ampèyan ju'-toju' è astana orèng sèdhâ, tapè wali sakèng tadâ' ghunana. Bâdâ, maskè ampèyan ta' ca-maca. Anapa? Karena beliau melihat kaulâ bân ampèyan. Walaupun kaulâ bân ampèyan tak bisa memandangnya, karena beliau memandang kita. Bâdâ sèttong orèng bâlli, Pak. Asmana Bisyr Al-Hafi. Seorang bâllina Allah. Bisyr Al-Hafi nèka sakèng bâlli, makana bâlli nèka bânnè ghâmpang, Pak. Jhâ' pang-ghâmpang, pèng koca', "Oh, nèka bâlli, bâlli." Bâlli nèka bâdâ saratta, Pak. Wali nèka dhâbuna Allah, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Orèng bâlli nèka ta' pernah tako', Pak. Ta' pernah tako' lapar, ta' pernah tako' nèka, ta' pernah tako', adâ' tako'na orèng wali, Pak. Bân ta' pernah sedih, ta' pernah sompak. Sompegghâ ketika ta' alakonè parèntana Allah. Tako'na ketika ta' alakonè parèntana Allah. Ghânèka. Dhâddhi bâllina Allah ta' pernah tako', Pak. Ketika orèng tako', mereka ta' tako'. Ketika mereka orèng-orèng sossa, mereka ta' sossa. Nèka bâllina Allah. Mon pèng tako' ghânèka, oh, ampon. Jhâ' ngako wali. Tako' ka olar, tako' ka jin, tako' ka sètan, tako' ghânèka. Jhâ' ko-ngako orèng ghânèka wali. Dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah, "Man khafallah, khafahu kulla syai'." Sapa-sapa sè tako' ongghu ka Ghustè Allah, maka kakabbhi bhâkal tako' ka abâ'na. Nèka kriteria. Dhâddhi, koca' walina Allah nèka pastè ta' tako' ka sèra-sèra, Pak. Pèra' sè èkatako' Allah. Ta' tako' ka todhi', ta' tako' ka peddhâng, ta' tako' ka pistol, ta' tako' ka penjara. Tidak. Sè èkatako'è Allah. Tapè sabhâligghâ, orèng sè ta' tako' ka Allah, tako' ka kakabbhina, Pak. "Wa man lam yakhafillah, lam yakhafahu kullu syai'." Sapa-sapa sè ta' tako' ka Allah, maka bhârâng kakabbhi èparèngè ta' tako', Pak. Bângal. Kocèng bângal alabân. Yâgghâ nantang kocèng, Pak. Kenapa? Karena sampèyan ta' tako' ka Allah. Kocèng èpabângal ka sampèyan. Napa polè patè'? Wuh, buru pèn bâdâ patè'. Nèka awliya Allah, Pak. Ejjhin buru ka orèng soleh, ka bâli-bâlina Allah. Al-Imam Junaid radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Junaid nèka, Pak, èjuluki Syaikhut Taifah. Ghuruna para wali. Mon Syekh Abdul Qadir Jailani èjuluki Sultanul Auliya. Nèka Syaikhut Taifah, ghuruna para wali. Sakèng bersèna mata. Nèka bisa ngolaghi napa sè ta' bisa èabâs bi' orèng-orèng biyasa, Pak. Ngolaghi malaèkat, ngolaghi jin, sètan, apa bhâi bisa, Pak. Kaulâ pas ka kacamata empa' nèka, Pak, andi' mata empa', ta' nangalè'è, Pak. Orèng sè kaca' ta' nangalè'è, Pak. Napa polè sè ghaib? Tapè mon orèng soleh, Pak, tembus pandang. Tembus pandang. Karena Allah pernah adhâbu neng sèttong hadis, "Wa ana basarahul ladzi yubsiru bih." Engko' bhâkal dhâddhiyâ matana orèng bâlina Allah. Kejadian è Jakarta bisa èoladhi dâri ka'anja, bahkan kejadian neng è luar negeri bisa èoladhi dâri tempat ka'anja, Pak. Èpatangalè'è bi' Ghustè Allah, Pak. Karena nèkana bersè. Anapa mè' nèkana bersè? pastè tabu'na bersè. Kopèngnga ngèdhing, Pa'. Kajhâdhiyân è Amerika, kajhâdhiyân è Mekkah. Anapa? Tidak lain, tidak bukan. Nèkana bersè, Pa'. Mereka ngontallaghi dâri kanja, Pa'. Ngontallaghi. Dâpa' ka Jakarta. Dâpa' ka sèra sè rowat kassa'. Dâpa', Pa'. Napa? Karna sè ngontal bâllina Allah, Pa'. Èpadâpa'. Fa ana alladzi, yaduhu allati yabtisyu bih. Engko' padhâddhiyâ tanangnga. "Wa la in sa'alani la a'tiyannah." Apabila dia meminta, mereka meminta bâlli tang bâlli, pastè engko' aberri'â. "Wa la in ista'adzani la u'idzannah." Apabila dia berlindung kepadaku, pasti aku akan lindungi di, nèka bâllina Allah, Pa'. "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun." Nèka syarat. Iman, imanna kowat. Palèng nomer pertama sudah. Dan dia ahli takwa. Al-Imam Junaid, salah sèttong dâri bâlli-bâllina Allah, ngolatè sètan, Pa'. Ètangala'è sètan, Pa'. Bân tako' polè, Pa'. Sèttong sa'at Imam Junaid nèka ghi-lènggiyân, Pa'. È bâkto ghi-lènggiyân, nangala'è bâdâ jin, sètan, maso' aganggu orèng abhâjâng. Maso' akalangghâr, aganggu ka sè orèng sè abhâjâng. Ètangala'è bi' Imam Junaid. Iyâ, èra', abâli, Pa'. Sètan tako'. Bhidhâ kaulâ bân empèyan. Bâdâ sètan, kaulâ bân empèyan sè buru. Mabâl ta' mabâl bâdâ jin. Bâdâ kuntilanak è kanja, buru ta' buru? Wah, buru, cala pola empèyan. Anapa? Karna imanna kaulâ bân empèyan, saomor jagung. Kecil. Kènè', ta' ghellem tombu-tombu. Anapa mè' ta' ghellem tombu-tombu? Karna maksiat marajalela. Akhèrra èolok, Pa'. "Sètan, jin, kèna'." Sètan. Abâli, Pa'. Sè la abâli ghi' ngetter polè. Allah. Ngetter abâli. È bâkto abâli, èolok. "Dimma abâ'na?" "Enten." "Ngako?" "Enten." Akhèrra ngako, karna tako'. "Enten, sajjhâna kaulâ nèka maso' ka dâlem ka langghâr." "Arapa ka langghâr?" "Aganggu orèng sè abhâjâng kassa'." Èabâs bi' Imam Junaid. "È dimma?" "Oh, bâdâ la kan orèng abhâjâng." "Terros, mè' burung?" "Bâdâ sè ajâgâ. Bâdâ satpamma." "Bâdâ satpam?" Èabâs polè. "Kemma satpam mè' tadâ'? Kemma sè ajâgâ? Kemma sè ajâgâ sè tadâ'? Cèk-lècèk bâ'eng. Kemma?" Kassa'. Èabâs polè. "Dimma?" Ternyata è budina tembok bâdâ orèng asarèn. Orèng asarèn. Èabâs sè asarèn ghellâ', sèra walina Allah. Orèng soleh. Orèng soleh, Pa'. Kassa' sè ajâgâ. Subhanallah. Orèng tèdung ajâgâ orèng mella'. Orèng tèdung ajâgâ orèng, tabhâlik ta' tabhâlik? Biyasana orèng mella' ajâgâ orèng, biyasana sapè èjâgâ bi' sè, bânnè sapè, èngghi? Sapè sèra sè ajâgâ? Sèra sè ajâgâ sapè? Sè, sèra rajâna? Sèra budhâ'na sapè? Sè, apa ngarasa sampèyan dhâddhi budhâ'na sapè, Pa'? Apa ngarasa, apa ngarasa? He, pasapèyan. Sè andi' sapè, sè andi' sapèda motor, sè andi' nèka. Sampèyan budhâ'na sapèda motor, kan? Jâgâ tèdung tengnga malem, sial, sapèda motor bâdâ è lowar, jâgâ ta' jâgâ? Bâdâ adâng jâgâ ta' jâgâ? Bâdâ adâng ta' jâgâ, Pa'. Sapèda motor cècèr è lowar, mella', mancal. Sapè amonyè sakonè', buru, berka'. Jâgâ, Pa'. Hayya 'alas shalah, as-shalatu khairum minan naum. Kopok. Allah ra'-era'an. Allah, napa nyamana? Lok-olok. Napa lok-olok? Kasar. Adhikanè. Adhikanè kaulâ bân empèyan. Subhanallah. Empèyan masa bodoh, naudzubillah. Bahkan dâri pegghella kopèng èsompet. Ya Allah. Korang ajhâr ta' korang ajhâr? Korang ajhâr empèyan, Pak, ka Ghustè Allah. Bahkan kadhâng-kadhâng, "Duh, la sobbhu." Ango'-ngo' ka Ghustè Allah. Padahal Allah adhâbu, "Hafidhu 'alas shalawati was shalatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Nèka pessenna Allah. Jâgâ bhâjâng. Lebbi-lebbi bhâjâng wusta. Bhâjâng apa wusta? Bhâjâng sobbhu bân bhâjâng asar. Soro jâgâ, Pa'. Artèna apa mon orèng ajâgâ, Pa'? Jhâ' sampè' bhâjâng dhuhur, masar, maghrib maso' ka adâ', empèyan ghi' tèdung, ta' siap, ta' ajâgâ dhuhur, ta' ajâgâ asar. Asar dâteng empèyan buru jâgâ. Ghânèka bânnè ajâgâ nyamana, Pa'. Èjâgâi dhuhur. Padahal Allah nyoro kaulâ bân empèyan jâgâ, jhâ' sampè' dhuhur maso'. Nèka nyamana orèng dhuhur pokol 5, asar pokol 3, empèyan pokol 3 korang saparapat ampon yap-siyap. Untuk napa? Untuk narèma'a tamoy sè anyama asar. Untuk narèma'a tamoy sè anyama maghrib. Untuk narèma'a tamoy sè anyama isya, sobbhu, dan seterusnya, Pak. Nèka pessenna Allah, soro jâgâ. Tapè sabhâligghâ, Pak. Èra-èra ta' dâteng-dâteng. Sampè' bâdâ carèta lucu, Pak. Bâdâ orèng ghilâ adzan, Pak. Orèng ghilâ adzan. Adzan pokol 7. Entar ka masjid. Entar ka masjid pas adzan. Assalatu wassalam, napa? Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Jâgâ kabbhi orèng èngghâr, Pak. Orèng sè kampong kabbhi jâgâ. Jâgâ. Entar ka masjid, duka, pegghel, ngamok ka sè adzan ghilâ. "Ghilâ bâ'na," jâ. Ngoca' ka orèng sè ghilâ. "Ghilâ bâ'na, pokol 8 adzan. Ghilâ bâ'na, pokol 7 adzan." Aghellâ', Pak, sè ghilâ, Pak. "Sè ghilâ sèngko' apa bâ'na?" "Bâ'na sè ghilâ." "Sèngko' apa bâ'na?" "Sè ghilâ bâ'na. Pokol 7 adzan jâgâ. Pokol 8 adzan jâgâ. Pokol 5, pokol 4 bâdâ adzan ta' jâgâ. Sèra sè ghilâ?" Sèra sè ghilâ? Paham, Pak? È bâkto adzan sobbhu sampèyan ta' jâgâ. È bâkto bâdâ orèng adzan pokol 7 jâgâ. Sèra sè ghilâ? Sè neggur sè ghilâ, Pak. Nèka orèng ghilâ. Sè jâgâ jhâng ghilâ, jhâng ghilâ'ân. Mangkana orèng ghilâ nèka cem-macem, Pak. Maka ca'èpon bâdâ dhâbu, "Al-junun funun." Orèng ghilâ nèka cem-macem, Pak. Orèng ghilâ acem-macem. Èsangka sè acaca kadhibi'ân orèng ghilâ. Enten. Bâdâ orèng ghilâ adâsiyân. Bânnya'. Bânnya' orèng ghilâ adâsiyân, enten, Pak. Bânnya'. Sèra sè ghilâ? Orèng ghilâ nèka ca'èpon Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri adhâbu, Pak, "Laisal aqil alladzi ya'riful haqqa wal batil." Sè èkoca' orèng andi' akal, bânnè orèng sè tao batil, nèka batil, nèka hak, bukan. Sè tao ngoca' nèka ghilâ ta' ghilâ, orang berakal tidak atau tidak berakal, sè tao nèka haram pas èdina'aghi, bân tao nèka halal pas èlakonè. Ghânèka orèng sè andi' akal. Ternyata orèng ta' andi' akal alias ghilâ nyaro Po' adâsiyan, Pa'. Bi' mobilla. Bâdâ anona. Kalembhina. Kassa' anona kecap. Sè semprot konèng. Onèng. Kan bâdâ. Ghânèka orèng ghilâ, Pa'. Ketika parènta Allah ta' èlakonè, tao jhâ' nèka haram, pagghun èlakonè, tao jhâ' nèka halal, pagghun ta' èlakonè, ghânèka orèng ghilâ, Pa'. Abâli ka Imam Junaid radhiyallahu ta'ala. Napa dhâbuna Imam Junaid? Ajib. Heran ko'. "Ajibtu li rajulin na'imin. Ajibtu li rajulin na'imin yahrusu rajulan qa'ima." Engko' heran, bâdâ orèng tèdung ajâgâ orèng mella'. Anapa, Pa'? Karna sè tèdung bellina Allah. Katonna tèdung, atèna ta' tèdung, Pa'. Jelas, Pa', ghi? Terakhir nèka, Pa', sabellunna ojhân. Enten ta' kèra ojhân, èpata' ojhân bi' ghulâ. Toju'. Ojhân, pon. Imam Bishr Al-Hafi nèka radhiyallahu ta'ala anhu. Bishr Al-Hafi radhiyallahu, seorang bellina Allah, Pa'. Anapa mè' belli, Pa'? Sakèng tako'na ka Allah, è dhunnya nèka, Pa', bhârâng sè halal kobâtèr ghi', Pa'. Bhârâng halal. Nèka-nèka halal. Sè ngènom adheng-adheng kobâtèr, tako' bi' ta' lebbi. Akhèrra ngorangè ngakan, bânnè tadâ' sè èdhâ'ârâ, bâdâ, andi' obâng. Ngorangè. Dinah engko' bâk lapar, èdu'um ka tatangghâ, èdu'um ka bhâlâ. Abâ'na ngorangè ngakan, Pa'. Ngorangè adhâ'âr. Tong, nomer duwâ', mon malem ta' pernah asarèn, Pa'. Padâ bi' ghulâ bân empèyan. Sè ghulâ ajâgâ TV, ponapa dhâggi' bâdâ malem, bâdâ bal-balan, sampèyan ajâgâ yang terhormat sapè. Tako' èlang. Beliau ta' pernah asarèn. Ketika sèdhâ beliau dimimpikan, ètanya'aghi, "Kadhi ponapa ajunan, ya Imam?" Ajâwâb, Imam, "Engko' èberri' sesuatu keistimewaan. Bârâmma engko' ta' èolok Bisir bi' para malaèkat." "Èolok kadhi napa, sampèyan?" "Engko' andi' panggilan khusus." Napa dhâbuna? "Kul ya man la ya'kul, wa nam ya man la yanam." He, ngakana bâ'na, orèng sè ta' pernah ngakan lambâ' è dhunnya. Soro adho'or terros è dhunnya, Pa'. È akhèrat. He, patèdung bâ'na, nom naumatal aris, tèdung bi' padâ bi' tèdungnga pangantan. Bârâmma tèdungnga pangantan, Pa'? Pangantan nèka tanya'aghi sè pangalaman-pangalaman, ta' terro abhâjângnga sobbhu, Pa'. Andai kata bisa abhâjâng sobbhu èqadha, wah, empon ta' kèra abhâjâng sobbhu. Kan orèng pangantan anyar nèka, Pa'. Malem pertama, Pa', wah, luar biasa, Pa'. Èngghi, èngghi. Kan orèng pangantan anyar nèka bâdâ seruan, bâdâ bu-dhâbuwân yang sangat terkenal. "Ya lailu tul, ya naumu zul, ya syamsu la tatlu'i." Nèka dhâbuna, nèka ungkapannya, ungkapan hati sèra panganten anyar di waktu malem pertama. "Ya lailu tul, he malem palanjhâng." Palanjhâng, mon bisa 20 jam malem. "Ya naumu zul, he katondu, he mata, jhâ' pakatondu. Èman, adansa malem ini." "Ya syamsu la tatlu'i, he matahari, jhâ' kabhuru yang akan terbit. Jhâ' ro kabhuru ta' langkong, kaulâ lagi nyaman. Kaulâ lagi sennang, lagi mesra." Ternyata ungkapan-ungkapan nèka, Pa', ungkapannya orang sèra panganten anyar nèka ungkapannya per tiap malam beli-belina Allah. Bâli-bâlina Allah nèka mamalem nga' ghânèka, Pak. Ya Allah, sompegghâ mon sobbhu ampon adzan, Pak. Karna bâkto bermesraan bi' Ghustè Allah ampon ètotop. Mon la sobbhu, adhu, sompek. Anapa polana? Karna tadâ' pon, Pak. Kabbhi orèng jâgâ. Kan orèng soleh nèka, Pak, lebur ka malem. Anapa? Karna di situ tempat kita bermesraan, bermunajat, padâ bi' orèng apacaran. Orèng apacaran nèka, Pak, adâ' yang siang, Pak. Ghânèka pacaranna orèng budhu, ta' tao. Pacaran sè palèng bhâghus di waktu remmang-remmang, lampu matè, pas ghânèka è tegghâl è kamma, Pak. Èngghi, ta' èngghi? Tapè bâlina Allah, di waktu remmang-remmang, è masjid, è romana, dengan dzikir, dengan salawat, dengan qiraatul Qur'an. Ghânèka auliya Allah Ta'ala. Padâ yang dikerjakan oleh Imam Al-Bisyr Al-Hafi. Bisyr Al-Hafi nèka, Pak, pernah amèmpè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika amèmpè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ètanya'aghi bi' Rasulullah, "Ya Rasul, ya Bisyr, atadri lima rafa'akallah?" He, Bisyr, apakah kau tahu? Apakah bâ'na tao arapa Allah mè' ngangka' dârâjhâddhâ bâ'na sampè' èpatèngghi pangkaddhâ bâ'na lebbi dâri pangkat-pangkat kanca-kancana bâ'na sè laèn? Ajâwâb Bisyr, "Allahu a'lam, ya Rasul. Ta' onèng abdhina, ya Rasulullah. Anapa kaulâ mè' sampè' èberri' pangkat sè tèngghi bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Karna ta' tao, Rasulullah ajâwâb, "Bâ'na rèya èangka' pangkat tèngghi bi' Ghustè Allah ghârâ-ghârâ empa'." Kaènga'è, Pa', ngèrèng lakonè. Mon pètro èangka'a pangkaddhâ bi' Ghustè Allah, lakonè pa'-empa' nèka, Pa'. Sè partama dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bittiba'aka li sunnati." Karena mengikutimu jejjhak-jejjhakku, sonnat-sonnaddhâ sèngko' bi' bâ'na kabbhi èlakonè. Rowa di antara dhâri pa'-empa' sè madhâddhi tèngghina pangkaddhâ bâ'na. Ngèrèng, Pa'. Bu, sonnat-sonnaddhâ Rasulullah lakonè. Bânnè pèra' bhâjâng, bânnè pèra' powasa, sonnat-sonnat laènna, Pa'. Siwak, surban, imamah, èbâto abhâjângnga, Pa'. Lakonè. Sonnat napa'a bhâi, sonnat-sonnaddhâ Rasulullah lakonè. Tambâ bânnya' sonnaddhâ Rasulullah, maka sampèyan tambâ bhâkal semma' bi' Ghustè Allah. Dan itu tandhâ-tandhâna bâllina Allah. Rasulullah pernah dhâbu, Allah pernah dhâbu neng sèttong hadis qudsi mengatakan, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bin nawafili hatta uhibbuh." Bân ta' ma'-semma' tang hambaku, dhâbuna Allah, ka sèngko', bin nawafili, dengan alakonè sonnat-sonnat, saèngghâna sèngko' mencintainya dia. Dhâddhi syarat untuk dhâddhi wali pasti sonnat-sonnaddhâ Allah, sonnat-sonnaddhâ Rasulullah èlakonè, Pa'. Napa'a bhâi, Pa'. Sonnat solat, sonnat apa bhâi. Dhâ'ârân, adâddhâ Rasulullah kabbhi èlakonè. Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ta'ala, murid dari Imam Syafi'i radhiyallahu, napa dhâbuna, Pa'? Semua sonnat-sonnaddhâ Rasulullah, qauliyah, fi'liyah, baik itu yang berupa perkataan, perbuatan, kabbhi bi' kaulâ èlakonè. Pèra' sèttong kaulâ ta' pernah alakonè. Ponapa? Rasulullah lebur ka samangka, kaulâ ghi' ta' pernah adhâ'âr samangka, karna tadâ' neng è dârâna kaulâ samangka. Ya Allah, nèka cinta. Mon sampèyan cinta ka lebur, ka aèng-aèngnga Allah, ka dhâ'ârânna orèng soleh. Mon sampèyan lebur, ta' lebur ka Aqua, karna nèka Astètè, Pa'. Orèng Muslim kodhu fanatik, mè' mellè nèka. Ngastètè. Empèyan ampon nyombang untuk tansiriyah. Jhâ' bhuru sè la larang èbelli. Majlis Taklim, Majlis Ahli Sunnah wal Jamaah, mellè nèka, ta' nemmo aèng polè. Polè ghellâ' kaulâ ta' ngènom. Kan bâdâ labinè ghâdhuwânna pondhuk nèka, mellè nèka, ngobângè, Pa'. Asadekka ka ulama, mellè basmalah, mè' mellè nèka. Ngastètè. Karena berapa persen nèka èkaghâbây pondhuk untuk Nasara, untuk Kristen. Buwâng. Buktikan, jhâ' kaulâ bân cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, sè la larang èbelli, sè la modâ andi'na orèng Muslim, bahkan andi'na pondhuk kèyaè ta' èbelli. Kamma cintana empèyan? Ngarep syafaat ulama, ngarep syafaat kèyaè. Tapè dhâ'ârânna wal-juwâlân ta' èbelli, Pa'. Urusan nèka fanatik, empèyan. Mellè saè, mellè sè laèn. Pas ka ulama sè bherri', ta' gung-nanggung, soro kennyang bi' aèng nèka, empèyan. Nèka sè partama, Pa'. Sè madhâddhi tèngghi pangkaddhâ Al-Imam Bisyr Al-Hafi. Sè nomer duwâ', nasihatuka li ikhwan. Sè nomer duwâ', nasihatuka lil ikhwan. Nasèhat. Nasèhat, Pa'. Nasèhat nèka amar ma'ruf nahi mungkar. Andi' kanca empèyan, Pa'. Ta' teppa' bâlâi mon sayang. Mon ta' sayang, ocol. Nasèhat. Kancana empèyan ta' abhâjâng. Mon nèser empèyan, Pa', bâlâi. Kanca empèyan alako jhubâ', mon nèser, bâlâi. Aghâma nèka dhâbuna Allah, "Ad-dinun nasihah." Èssèna aghâma nèka nasèhat. Mon nèser ka ana'na, bâlâi. Mon nèser ka binèna, bâlâi. Nèka ta' teppa', Dhi'. Nèka ta' ollè, nèka haram, nèka èlarang bi' Allah, nèka èlarang bi' Rasulullah. Nèka mon sayang, Pa'. Bânnè pèra' bâdâ olar, Dhi', bâdâ olar, Dhi'. Mabu'. Urusan dhunnya sè èlarang, urusan akhèrat. Conto, Pa'. È kanja bâdâ olar. Empèyan toju'. Èocol bi' kancana empèyan, ta' èbâlâi. Bâdâ olar. Orèng kanca ghânèka. Sayang ta' sayang ka empèyan? Pa', Bu, è kanja bâdâ olar. Empèyan lèbât. Lèbât. È kanja bâdâ somor. Bahaya ta' ètangalè, empèyan lèbât. Ta' èberri' tao. Orèng nèka sayang napa ta' sayang ka empèyan? Sayang napa ta' sayang? Ta' sayang. Padâ ketika sobbhu maso', sobbhu adzan, ta' èjâgâi empèyan bi' lakèna, ta' èjâgâi empèyan bi' binèna, ta' èjâgâi empèyan ana'na, empèyan jahat. Bânnè nèser ka ana'. Bânnè nèser ka orèng towa, ka binè. Bânnè nèser ka lakè. Jâgâi lakè. Mon adzan maso' sudah dikumandangkan. Jâgâi binè. Mon la adzan dikumandangkan. Bahkan sè bhâghus sabellunna adzan. Nèser ana'. Lè cèghâ sè ngoca' nèser. Mon asakola èjâgâi. Pertanyaanna, Pa', Bu, mon bâdâ romana taobbhâr, Bu. Pokol 2, pokol 1, ana'na buru tèdung, ollè 10 mennit. Bângonna tabrakar, èjâgâna ta' èjâgâna? Ètèng. Anapa polana? Tako' taobbhâr. Tapè bhâjâng enten, Pa'. Asayangan taobbhâr è dhunnya èberri' taobbhâr è akhèrat. Sayang orèng ghânèka, lècèk, ghânèka bânnè eppa'na empèyan, Ghânèka bânnè binèna sampèyan, ghânèka penjahat. Nasehat, Pak. Èocol. Orèng sè carèmè ghânèka orèng sè sayang ka sampèyan. Makana pacarèmè ka kanca. Pacarèmè ka bhâlâ. Mon bâdâ bhâlâ ta' teppa', bâlâi. Mon nèser. Èlakonè ta' èlakonè, terserah sè pentèng madâpa'. Tapè jhâ' ka sakalèyan malaè, Pak. Marè bâlâi. Malaè sakalèyan pon sangkam. Terros lagghu' bâlâi polè, lagghu' bâlâi polè. Ngèrèng sè abhâjângnga, ngèrèng sè apowasa'a, ngèrèng entar ka majelis taklim. Nèka sè èkoca' amar ma'ruf nahi mungkar, wajib ghânjhârânna, Pak. Mangkana ommat Rasulullah nèka, Pak, molja tidak lain tidak bukan karena andi' keistimewaan sèttong. Ponapa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Allah adhâbu, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Bâ'na rèya adalah palèng bhâghussa ommat yang dikeluarkan di atas bumi. Anapa polana? Tanhauna, tu'minuna, tanhauna 'anil munkar, ta'muruna bil ma'ruf, wa tanhauna 'anil munkar. Ngajhâri kabhâghusân bân alarang kajhubâ'ân. Mon pèra' ngajhâri, ngajhâri ghâmpang, Pak. Sè berrâ', sè andi' resiko. Ponapa? Alarang, Pak. Alarang. Ngèrèng ambu pècca' roko', ngajhi aroko'. Ta' kowat. Èsangka ngabâs beskop ghi. Èsangka ngabâs lodrok, sè acaca lodrok. Mè' sabi ko' roko'è. Hormati èlmo, Pak. Ambuwi, Kè Forok adhâbu ghellâ' bân ta' marè-marè aroko'. Kè Malik aroko', kaulâ kèya aroko', ambu aroko', hormati malaèkat sè bâdâ samangkèn nèka, Pak. Akhèrra sampèyan, malaèkat ta' bisa nyabis ka sampèyan, karna sampèyan aroko'. Ngastètè, Pak. Ngastètè. Karna samangkèn nèka, malaèkat, anbiya, wassolihin, bhuju' hadir. Pèrak. Ghellâ' Kè Malik adhâbu, pèrak. Karna Allah adhâbu, "Inna lillahi malaikatan sayyahin yatlubuna majalisad dzikir." Allah ghâdhuwân malaèkat khusus. Napa tugasnya? Pèra' atel-peddel nyarè majlis-majlis ta'lim. Mon la malaèkat sè dâteng, Pak, rahmat. Aberri'â sesuatu, aberri'â hadiah, aberri'â kasennengngan, kasennengngan akhèrat, Pak. Bârâmma malaèkat dâteng kanja ngèbâ'â dhusa-dhusana sampèyan, Pak. Sampèyan palèman dalam keadaan kosong, bersè. Nèka nè'maddhân, Pak. Sampèyan palèman samangkèn kosong, bersè, padâ bi' Fitri. Maghfuran lakum. Nèka dhâbuna Allah, Pak. Sampèyan bersè soccè ghârâ-ghârâ sampèyan hadir. Karna bânnya' malaèkat ampon entar kanja, pèra' entara ngala'a dhusa-dhusana kaulâ bân sampèyan. Èparosak polè dâpa' ka roma. Èpabucco', èpakotor, èpakotor, dhâggi' entara ka majelis taklim polè. Dhâddhi majelis taklim nèka pembersih. Pembersih hati, pembersih dosa. Dhâddhi mon bânnya' dhusana, ceppet entar ka majelis taklim. Karna bâdâ malaèkat, petugas-petugas Allah entara ngonè'ana dhusa-dhusana kaulâ bân sampèyan. Bânnè dhâbuna kaulâ nèka, Pak, dhâbuna Allah. È dâlem hadis qudsi. Jhâ' kotorè polè, Pak, èman, Pak. Kotor polè, ceppet nyarè majelis taklim. Mon kotor, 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 èdina, èdina, sossana, tako' pas bâdâ malaèkat Izrail nyabut sampèyan dalam keadaan kotor. Ghânèka sè èkatako'è, Pak. Mangkana èjamin, sampèyan matè samangkèn, sorghâ tempat sampèyan. Bâdâ endâ' matè samangkèn? Kerrong ka sorghâ. Terro ka sorghâ. Bâdâ orèng ngajhâk ka sorghâ, ta' endâ' sampèyan. Mon kaulâ matè samangkèn sorghâ, Pak. Sampèyan matè samangkèn sorghâ. Anapa polana? karna empèyan ta' andi' dhusa samangkèn. Ghânèka nè'matta majelis ta'lim, Pa'. Ngastètè, mon bâdâ lodruk-lodruk. Ngastètè, mon bâdâ pameran-pameran. Empèyan matè, empèyan matè dalam keadaan su'ul khotimah. Pasti su'ul khotimah. Wa in shalla, wa in shoma, wa in zakka. Mas kampèyan ahli bhâjâng, ahli puasa, ahli zakat. Karena empèyan menghadiri tempat-tempatta syaitan, tempat-tempatta murka, tempat-tempatta sè èlarang bi' Ghustè Allah. Nèka sè nomor dua, nasehat, palebur nasehat, Bu. "Ad-dallu 'alal khair kafa'ilih," dhâbuna Rasulullah. Orèng sè ngajhâk ka bhâghusân, itu padâ bi' sè alakon kobâsana, Bapak. Nèka sè nomor dua, singkat. Sè nomor tello', nèka syahidnya kaulâ bân empèyan. "Wa mahabbatuka lis-sholihin." Tao bâ'na bi' sir, arapa bâ'na mè' patèngghi pangkaddhâ bi' Ghustè Allah? Karena nomor tello' nèka dhâbuna Rasulullah, "Karena cintamu kepada orèng soleh." Ngèrèng, Pa', pacinta ka orèng soleh, ka ulama-ulamana Allah, ka hamba-hambana Allah, palebur, apa polè alim, ulama, soleh. Palebur. Sahabat Nabi bâdâ asmana Tsauban. Tsauban nèka, Pa', mon èdina'aghi Rasulullah, Pa', songkan, Pa'. Èdina'aghi Rasul, karena cinta. Cinta. Empèyan andi' bhâkal, andi' pacar, andi' keluarga, mangkadhâ ka Mekkah, empèyan. Empèyan èdina'aghi, nangès ta' nangès, empèyan? Siyah, rejhekkè. Pèrak. Nyarè binè polè, enten. Sossa, sè binè sossa, sè mangadhâ sossa, sè èdina'aghi sossa. Anapa? Karena berrâ', firaqul ahibbah, berpisah dengan kekasih nèka berrâ', Pak. Makana Rasulullah adhâbu, "As-safaru qit'atun minal adzab." Safar itu adalah sepotong, sebagian dari siksa. Ulama adhâbu, "Mè' bisa nyèksa safar." Kan adina'aghi ana' è roma. Bur-leburan. Adina'aghi binè, bur-leburan. Adina'aghi roma, adina'aghi bhârâng, adina'aghi sesuatu. Tako' bâdâ ponapa è budi. Tako' bâdâ ponapa è parjhâlânan. Makana koca' safar nèka qit'ah minal adzab. Ulama adhâbu karena firaqul ahibbah. Firaqul ahibbah, berpisah dengan bur-leburan. Itu terjadi kepada sahabat Nabi Muhammad sè anyama Tsauban. Èdina'aghi bi' Rasul pocet, Pak. Bur-leburanna Rasulullah. Pocet, pocet. Rasulullah palèman. Èdina'aghi sakejjhâ', 2 arè, 3 arè, samènggu, 2 mènggu bi' Rasulullah. Pocet, Pak. Pocetta ta' marè. Rasulullah rabu ètangalè, "Arapa bâ'na, ya Tsauban?" Èsangka bi' Rasulullah songkan. "Ma ghayyara launuk?" Arapa mowana bâ'na mè' pocet? Sakè' bâ'na, ya? Ajâwâb la, "Ma bi syai', ya Rasulullah. Kaulâ ta' andi' ponapa, ya Rasulullah. Enten kaulâ ta' sakè'. Terros mè' pocet." "Pèra' kaulâ, ya Rasulullah. Mon ajunan sobung, ya Rasulullah. Empen teppa' tadâ', ya Rasulullah. Kaulâ kapèkkèran. Dâteng bhâi kapèkkèran. Ya Allah, engko' èdina'aghi Rasulullah saarè 2 arè, la sompek. Pas bârâmma dhâggi' engko' èdina'aghi sèdhâ Rasulullah, atau engko' sè matè. Ghânèka kaulâ kapèkkèran, ya Rasulullah. Kaulâ pas ta' apangghi polè bi' ajunan. Napa polè pas kaulâ maso' ka naraka, ajunan bâdâ è sowarghâ, jhâng ta' bisa'an polè, ya Rasulullah. Mon maskè kaulâ maso' ka sowarghâ, ya Rasulullah, ajunan pastè laèn tempatta, ya Rasulullah, ajunan pastè tempat sè tèngghi, ya Rasulullah. Ta' bisa apangghi polè bi' ajunan, ya Rasulullah. Kaulâ bâdâ è Sumenep, kaulâ bâdâ neng è Robatal, ajunan bâdâ è Papua. Jhâ' mungkin, è dimma sè tadâ' alamatta. Malar sè temmo, ya Rasul. Ghânèka kaulâ sè kapèkkèran, ya Rasulullah. Subhanallah. Hati sè betul-betul. Atè yang betul-betul. Curhatan hati yang betul-betul. Cinta yang betul. Akhirnya Rasulullah, suara hati itu didengar oleh Allah, bân Rasul Allah tidak mensia-siakan ungkapan hati ini. Napa dhâbuna Ghustè Allah? Alladzina, dhâbuna Allah, "Ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin." Ulaika, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa." Allah langsung matoron ayat, Pak, memuji ka sèra saubân. Napa dhâbuna Allah? Sapa-sapa sè to'at ka Allah, sè to'at ka Rasulullah, maka orèng ghellâ' bhâkal èpapolong bi' para nabiyyin, para syuhada, para sholihin. Bhunga, Pak. Pas Allah Rasulullah dhâbu, "Al mar'u ma'a man ahab." Seseorang itu bhâkal èpapolonga bi' bur-lèburuwânna. Jelas? Ngèrèng, bhâdhânna kaulâ bân empèyan sakonè'. Ngèrèng palebur ka orèng soleh. Sè terakhir. Sè terakhir yang membikin tèngghi pangkat pasèra Imam Bisyr Al-Hafi radhiyallahu ta'ala anhu, napa dhâbuna? "Wa mahabbatuka li ahli baiti wa ashabi." Karena cintana sè sangat empèyan, Bisyr, dâ' ka na' potona sèngko' bân ka sahabat-sahabaddhâ sèngko'. Ngèrèng, Pak. Pacinta ka Ahlul Bait, pacinta ka dzurriyyah Rasulullah, pacinta ka para habaib sè nyoronè ka Allah, Pak. Bahkan bânnè Allah sè nyoro, "Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba." Katakan, ya Muhammad, kabâlâ, ya Muhammad, engko' ta' mènta'a opa, pèra' sèttong parmènta'anna sèngko'. Napa? Kaleburi ahlul bait. Onèng ahlul bait pasèra, Pak? Bu, para habaib. Habaib sè noro' ka kacèr, noro' ka pabbhi, kaleburi, kèng jhâ' toro'. Habib nèka bâdâ sè mèrèng, kan ghellâ' èkoca', Habib èyaddhu, bâdâ Habib sè noro' sè ruwet, bâdâ Habib sè Ahli Sunnah wal Jamaah, bâdâ Habib sè Syiah, bâdâ Habib sè nga' nèka. Jhâ' toro', Pak. Kan bâdâ Habib Geribo, onèng? Kennal? Jhâ' toro'. Maskè Habib, hormati èngghi, tapè jhâ' toro'. Ta' ollè toro'. Èngghi Habib tabâng. Empèyan sè bahaya bâgi palang. Karena mereka ngajhâri sesat, ngajhâri ta' bhennar, ngajhâri mut'ah. Onèng mut'ah? Mut'ah nèka abinè kontra, abinè 2 arè dhâddhi. Mangkana sè Bandung kassa' Syiah. Sè Bandung, sè Bandung. Sè ghellâ' kèyaè acarèta pondhuk. Kèyaè matadâ' santrè, santrèna jhâ' halal. Ta' apangrasa bahkan ollè ghânjhârân. Amut'ah ollè ghânjhârân, Pak. Onèng mut'ah. Mut'ah nèka lebur ka bâbinè'. "He, bâbinè', engko' lebur ka bâ'na." Dhâddhi, bârâmpa? 300.000. 2 arè. 2 arè dhâddhi. Masa tenggang, pon. Tadâ', pegghâ'-pegghâ' dhibi'. Ta' osa engko' tellak bâ'na, tadâ', ta' parlo, Pak. Nèka ghânjhârânna mut'ah, Pak. Ca'èpon è hadis mereka, sapa-sapa sè amut'ah sakalèyan, maqamma padâ bi' Sayyidina Husain. Korang ajhâr ta' korang ajhâr? Korang ajhâr. Sayyidina Husain mendapatkan pangkat tinggi dengan sholat, dengan puasa, dengan jihad, dengan segalanya. Nèka pèra' sholat zina sakalèyan, ghânjhârânna pon padâ, Pak. Mon du kalè, kala Sayyidina Husain. Bân sapa-sapa sè amut'ah du kalè, ghânjhârânna pangkaddhâ padâ bi' pangkaddhâ Sayyidina Hasan kalabân Sayyidina Husain. Ècapo' du kalè mut'ah. Tello kalè padâ bi' Sayyidina Ali, pa' kalè padâ bi' Rasulullah. Mon lèma kalè, Rasulullah kala ngara. Ngastètè. Nèka kabânnya'an Habib. Ètèrowa? Jhâ' tèro. Kalèbur èngghi. Ngastètè, Pa'. Maskè Habib, abâ' soro cinta ka Habib. Sampè' Imam Bisri, Imam Bisyr, pangkaddhâ tèngghi ghârâ-ghârâ cinta ka Ahlul Bait. Bânnya' hadis-hadis tentang masalah Ahlul Bait. Terros, mon ghânèka, jhâ' tèro, Pa'. Jhâ' tèro. Ta' anapa, ta' dhusa enten, ta' nèro kaulâ. Kaulâ tako'. Kaulâ nèro Habib sè ahli sunnah wal jamaah. Sè ta'. Ghânèka, Pa'. Ngastètè sampèyan. Jhâ' bâji ka Habib. Napa pon bisa adzalimi? Anapa naghârâ nèka mè' rosak, Pa'? Anapa? Indonesia rosak ta' rosak? Bencana bânnya' ta' bânnya'? Pa' yakin, ghârâ-ghârâ habaib disiksa, habaib èdzalimi. Habib Rizieq andi' sala sapa? Andi' dhusa Habib Rizieq? Tadâ' dhusana. Ta' andi' sala Habib Rizieq. Pèra' aberri' mengatakan, "Saya baik-baik saja." Èokom 4 taon. Bârâs ta' bârâs okoman? Bâbinè' bâri' emma' ngèco' napa bâri' ca'èpon? Ngèco' minyak goreng. Èokom 7 taon, Pa'. Roti napa minyak goreng, loppa kaulâ. È Blitar. Ngèco' minyak goreng, Pa'. 7 taon okomanna. Sè ngèco' Cèna kassa'. Ngèco' triliunan pèssèna naghârâ, pèssèna ra'yat, èokom 3 taon satengnga. Ta' adil ghânèka, Pa'. Makana ghellâ' dhâbuna pas ulama neng-neng. Neng-neng ulamana, Pa', budhu pon, Pa'. Jhâ' penjahat nèka budhu penjahat, Pa'. Ulamana ètaburi pèssè. Èsalamani, Pa'. Budhu ta' budhu, ètarèma. Jhâ' carèta ka orèng, Pa'. Jhâ' kobâtèr, ta' acarèta'a kaulâ. Penjahat ta' acarèta, acarèta. Èfoto sampèyan. Èberri' 500. Molaè aghuli polè èberri' tambâi 500. 1 M, 2 M. Anapa Habib Rizieq, Pa'? Habib Rizieq sampè' èkabâji'i, kan ta' bisa èsogo'. Karna ta' endâ' ka pèssè. Èrangkula ngangghuy pèssè ta' bisa. Akhèrra ta' bisa dirangkul, dipukul. Nèka rèsèko, Pa'. Mon toro' amana, èngghi lebur palebur. Mon bâdâ pèssè, tarèma, pon, Pa'. Afatwa. Lambung ngoca' halal. Pas palo' la, haram. Ngècapo' nèka rosaghâ naghârâ, Pa'. Ca'èpon Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Ghazali adhâbu, Pa', "Fasadur ra'iyya bi fasadil umara, wa fasadul umara bi fasadil ulama, wa fasadul ulama bi isti'laihim hubbil jah wa hubbil mal." Rosaghâ ra'yat nèka ghârâ-ghârâ rosaghâ pejabat. Ra'yat rosak. Sapa sè marosak? Pejabat. Pongghâbâ, bupati. Sampang rosak, bupatina rosak berarti, Pa'. Jawa Timur rosak, gubernurra rosak. Indonesia rosak, berarti presidennya sè ruwet rosak. Gitu sudah, Pa'. Rosaghâ naghârâ, ra'yat ghârâ-ghârâ rosaghâ sèra pejabat. Nèka dhâbuna Imam Ghazali, bânnè dhâbuna kaulâ, Pa'. Bân rosaghâ pejabat, sèra sè marosak pejabat? Kèyaè, ulama. Budhu ta' budhu? Budhu, Pa'. Sè marosak pejabat, sè marosak bupati, ulama. Ulama ternyata, Pak. Berarti sè marosak rakyat ulama. Ulama. Maka samangkèn nyarè ulama malarat. Berrâ'. Alhamdulillah, sampè' ghâdhuwân Kè Farouk. Lambâ' Kè Alawi luar biasa. Nèka bâdâ Kè Malik. Tèro kè nèka, Pak. Sè ta' padâ bi' Kè Malik, ta' padâ Kè Farouk, jhâ' toro'. Berarti ta' padâ. Berarti ulama sè lebur ka pèssè. Rosagghâ ulama anapa? Kan èsogo'. Bistila'ihim hubbud dunya wa hubbul jah. Karena cinta ka dhunnya, cinta ka pangkat. Empèyan èpadhâddhiyâ penasehat bupati, wah, pèra'. Gajina bân bulân 30 juta. Pèra' juta, Ju. Nyaman ta' nyaman? Nèka bupati 30 juta. Gubernur 100. Angghep 70. Kan nyaman, ma' kan ju'-toju'. Gut-margut ca'èpon orèng Arab. Ju'-toju' ollè pèssè. Bupati, anu, presiden, jhâng rajâ'ân polè, empèyan. Ju'-toju' 130, 120 juta, nemmo kemma empèyan? Neng Somali empèyan. 2 bulân mellè Alphard empèyan, Pak. Ghântè polè, Alphard polè. 5, sataon bisa mellè tello'an. Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Nyaman. Èbhing sampèyan kènè'. Bâduk ending. Pèssè haram. Mon la èbèrri' pèssè, Pak. Adâ' pon, Pak, buwi. Buwi. Padahal Rasulullah adhâbu, "Idza dhaharal fitan wa subba ashabi, falyudhhiril alim ilma." He, apabila terjadi suatu masa fitnah-fitnah merajalela, fitnah agama, fitnah luar biasa, dan di antara dari fitnah-fitnah tersebut, subba ashabi, tang sahabat dicaci maki, ècalè, bahkan dikafirkan. Syiah nèka, Pak, ta' endâ' ka sahabat-sahabat Nabi, Pak. Malè onèng. Karna bâdâ kabhâr è kanja pernah ngonjhâng sèttong orèng Syiah. Manglo kaulâ ka Kè Muddas, Kè Muqaddas. Habib, maskè Habib jhâ' onjhâng. Ngastètè. Padâ. Napa polè kèyaè? Sè la kèyaè ghi' Syiah umpamana. Kèyaè liberal. Wahabi, mon Wahabi ta' kèra ghi'. Jhâ' onjhâng. Nèka pessen Rasulullah. "Idza dhaharal fitan," apabila nampa' keluar, ponapa? Fitnah-fitnah. Sè maksod fitnah-fitnah aghâma pon, Pak. "Wa subba ashabi," dan di situ sahabat-sahabat kaulâ ampon dicaci maki, Pak. Sahabat Nabi nèka, Pak, ta' endâ' ka Sayyidina Abu Bakar, ta' endâ' ka Sayyidina Umar, ta' endâ' ka Sayyidina Utsman, ta' endâ' ka Siti Aisyah, ta' endâ' ka Siti Hafsah, ka rajina Rasulullah ta' kasokan, Pak. Bahkan mereka mengatakan, "Malè onèng, pèn, Bu, semua sahabat Nabi marèna sèdhâna Rasulullah kabbhi murtad." Pèra' pa'-empa' sè ta' murtad. Marèngè, ètoro'a sè nganèka, Pak. Ngastètè. Ngastètè. Cinta ka Ahlul Bait wajib hokomma. Karna Allah sè nyoro. Imam Syafi'i pernah adhâbu neng è sèttong syair yang sangat terkenal, "Ya ahla baita Rasulillah, hubbukumu fardun minallahi fil Qur'ani anzalahu." "Yakfikumu min adimil Qur'ani, min adimil sya'ni annakumu man lam yusalli alaikum la salata lahu." Nèka dhâbuna Imam Syafi'i, Pak. He, ya Ahlul Bait, he, para habaib. Hubbukumu fardun. Cinta dâ' ka ajunan hokomma wajib, fardun. Pasèra sè adhâbu ca'èpon? Al-Qur'an anzalahu, Qur'an ampon matoron. Ghellâ' ayat bâdâna è surat Asy-Syura. "Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba." Yakfikumu, Cokop ka ajunan Ahlul Bait. Kau menjadi agung. Anapa? Karna orèng sè ta' maca salawat ka empèyan Ahlul Bait, è bhâjângnga ta' essa bhâjângnga. È bâkto kaulâ bân empèyan, Pa', atahiyat terakhir, ta' maos "Wa ala ali Sayyidina Muhammad", maka salawaddhâ ta' essa. Mon ta' essa salawaddhâ, ta' essa tahiyaddhâ. Mon tahiyaddhâ ta' essa, berarti bhâjângnga ta' essa. Pacinta ka Ahlul Bait. Pacinta ka sahabat. Nabi pernah adhâbu, "Asbatukum ala sirat, asyaddukum hubban li ahli baiti wa ashabi." Orèng sè palèng mantep paghi' ajhâlân è attas siratul mustaqim, sè è bâbâna jahannam, sè bhâkal kaulâ bân empèyan nèlèra. Nèlèra napa? Ajhâlân napa? Nèlèr, nèlèr ghi. Lèbât. Lèbât napa, ya? Bhâkal lèbât è jembatan. Yang kecilnya jembatan nèka padâ bi' obu'. Tajemma lebbi tajem dâri silèt. Bâdâ orèng sè ceppet luar biasa, bâdâ orèng sè ghâgghâr, macem-macem bâdâ macem amal apa. Rasulullah adhâbu, orèng sè palèng mantep paghi', bhâkal robbhu, orèng sè palèng sangat cinta kepada Ahlul Bait. Orèng sè palèng sangat cinta kepada sahabat Nabi. Pasèra orèng sè cinta ka Ahlul Bait bân cinta ka sahabat Nabi, ghânèka sè èkoca' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Samangkèn Ahlul Bait, Pa', ya Allah. Pon èghâ-maèn, naudzubillah, Pa'. Samangkèn èadomba, Pa'. Orèng èpajhâuwâ dâri Ahlul Bait. Akhèrra naghârâ nèka rosak gara-gara Ahlul Bait ghellâ' èdolimi. Padahal Allah adhâbu neng è sèttong hadis, "Ahlu baiti an-nujumu amanun li ahli sama." Fa idza ja'at, fa idza halakat, fa idza dzahabat, atakum ma tu'adun. Langngè' nèka, bintang nèka, fungsina Allah mabâdâ, tojjhuwânna dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah, untuk pengaman ka makhluk-makhluk Allah sè bâdâ è langngè'. Nèka tojjhuwânna. Selama bâdâ bintang-bintang, maka makhluk-makhluk Allah sè bâdâ è langngè' bhâkal aman. Wa ahlu baiti, tang na' poto, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Amanun li ahlil ard." Fungsina èpabâdâ Ahlul Bait è bhumè nèka, bâdâna habaib, bâdâna orèng soleh, tojjhuwânna sèttong, untuk menjadi pengaman sè bâdâ è bhumè. Empèyan aman, polana bâdâ habaib, polana bâdâ Ahlul Bait. Nèka dhâbuna Rasulullah. Makana Ahlul Baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Mereka adalah pengaman bumi. Anapa ta' aman Indonesia? Karena pengamannya èparosak, Pak. Makana budhuna Indonesia, budhuna naghârâ, bânnya' bencana, bânnya' nèka, tidak lain, tidak bukan, selain Ahlul Bait. Didolimi ulama-ulamana Allah, didolimi. Nas'alullah al-afiyah. Moga-moga ulama-ulamana Allah, Ahlul Bait segera dibebaskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Pacinta. Ngèrèng pacinta, lakonè sè pampa'. Napa sè bisa ngèrèng lakonè. Moga-moga kaulâ bân empèyan èpadhâddhi orèng sè molja è dhunnya, lebbi-lebbi è akhèrat paghi'. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bi salafus salih. Annallaha yaghfir lana wa yarhamna wa afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Waj'alna ya Allah min ibadika salihin. Allahumma akhlis niyatana. Allahumma idkhil niyatana fi niyatihim wa a'malana fi a'malihim. وأخلاقنا في أخلاقهم، ونستحضر أرواح الطاهرة الزكية في هذا المجلس المبارك، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. أسألك يا الله بحق الفاتحة، ببركة الفاتحة، بأسرار الفاتحة، وبأنوار الفاتحة، وبكرامات الفاتحة، أن تجعلنا يا الله من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، من كل بلاء عافية. يسر أمورنا يا الله، أمور الدنيا والآخرة، وأمور الدنيا بالميسرة، وأمور الآخرة بالمغفرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الأهل قطر أنثى وذكر. ربنا وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، أخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا يا الله ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.